Tahukah kamu bahwa saat kita batuk dan bersin, kita bisa memercikan ribuan bahkan jutaan partikel kuman penyakit. Oleh karena itu, penting bagi kita untuk menerapkan etika batuk dan bersin agar kita tidak menularkan kuman penyakit pada orang di sekeliling kita. Berikut adalah etika batuk dan bersin yang bisa kamu praktikkan dalam kehidupan sehari-hari. Pertama, saat hendak batuk atau bersin, tutuplah hidung dan mulut menggunakan tisu. Kedua, jika lupa membawa tisu, tutuplah hidung dan mulut menggunakan lengan atas baju. Ketiga, bila batuk akan berlanjut, gunakanlah masker. Keempat, tisu dan masker yang sudah digunakan jangan lupa dibuang ke tempat sampah ya. Dan yang terakhir, setelah menerapkan etika batuk dan bersin, jangan lupa mencuci tangan baik menggunakan sabun dan air mengalir maupun cairan berbasis alkohol. Selain melakukan etika batuk dan bersin, sebaiknya gunakan masker saat hendak keluar rumah. Menggunakan masker dapat menyaring partikel debu dan kotoran di udara, juga melindungi kita dari penyakit termasuk TB paru. Tuberkulosis merupakan suatu penyakit infeksi yang disebabkan oleh bakteri mikrotuberkulosis. TB, terutama TB paru, dapat menular melalui udara yang tercemar oleh bakteri penderita TB saat mereka batuk. Oleh karena itu, jangan lupa pakai masker ya.